Epstein Files tw bammei hei ataw hei kazanc tanmei the. Epstein Files samei hei tabui cho? Epstein Files samei tha sa mak khou hei Jeffrey Epstein samei lam katinna sarou ni e introduction kumna. Jeffrey Epstein sameipu hei 2008 khou kamei twna puna khou sasi saroumei tuang khuay hei convicted sw the, heikumna kata hei jail lou the, tiki thu kata lou saeng mak ge. Mipu hei sindui sinmei kazanc tatmei ni akhat re. Tiki thu kamei hei twna puna sasimei khou or sasi swloumei khou hei lengguat langdakmeipu sw tuang, sex trafficking sw tuang. Kumna twna azuh ta recruit swna, twna ching ching ta recruit swna, private island khou ta phungc guang ana, sexual abuse azuh, child abuse kadai swna under age mei twna nunc ta re, under age samei thu 18 years tang makmei twna nunc guay ta zuanlou ngana or kaniw ti hei syan ti ngana, sasi swroumei taanv taanv khang syan tina riuna sw tuang, by force swna sw e, kadai swna. Kadai swna thow thow ta target sw cho twpui ganv khou hei lungcsi lungsangmei nunc, ramh makmei nunc, ramhmei katei tulou zanglou khang makmei twna nunc, ramhmei katei school kulou khang makmei twna nunc kummei kaniw hei kadai swna thu lungcsimei twna nunc ta thu target sw e twna sa e, kakai karau makmei tuang twna nunc kummei ta target sw e tei. Syan hei zu tii puni the, heikum khou, syan hei zu tii puni the, heikum khou twmei ta thu keima e. Ki thu, tiki thu kaguayna lungcsi lungsangmei tana target sw e tuang thu mak ge, tiki thu majority swna target sw e tei. Kumna aniw thaylou nimei ruina kandih khou hei sex workers mangsangmei lu, prostitutes azuh nai, kandih khun padeih khou India khou nganv nai, Manipur khou nganv nai, kaniw ta thu law ruina nuhlou tuang de, kaniw thu legal de, kalam thu kaniw hei willfully registration sw tuang de, heikumna akhat du ruina kaniw thu tingkum ni 18 hian ngam de, kumna legal age kin de, heikumna legally kaniw rui thu chapchana nuhlou tuang de, government ruina kabam kabam kha azuh hei, heikummei sex workers bampui bam, prostitutes bampui bam centre azuh hei naina lingthau rou bam tuang de, government ruina ni nuhna. Heikumna kandih khun padeih khou hei India khou ni thay mak khe, US khou ni thay mak khe, asan san thu cho rape case hei charin dium gay tabui zaeng khou ruina, hei ta control sw khang ruina heikumhmei sasi swroupui bam ramhmei tei prostitute tuang centre azuh hei lingthau rou bam tuang e. Hei tei government ruina ni nuh tuang de, kaniw ruina chapchana law bang khou lou de hei ta thu. Heikumhmei tuang centre azuh hei ringcthaupui tang hei rape case ni raumei kei the twmei ta nai e. Tiki thu khou hei Jeffrey Epstein tuang case thu chapchana law ruina nuhmei tuang ram mak ge. Hei thu child sexual abuse de, sex trafficking de, sex trafficking samei thu mi hei business le, tabui business cho twpui ganv khou hei sasi swroumei taanv taanv khang hei, meipui ta, twna ta zuanlou tuang kabam akhat khat zuan kadai ta ni or meipui ti hei kamei kahaw makmei pang khou sapui ta de, kamei willfully, kamei hei nuhnamei tuang ram makmei, by force ramhmei tei thiamna ni, ramhmei tei allow ta thiam bou na, meipui ta, mei twna ta zuanlou tuang syan tina ni, mei hei business makhan akhat swna sw tuang. Heikumhmei si gay thay makna nthiam ngana, thiam bou ngana, syan ti ngana, thiam bou na swmei tuang na hei thu pura law ruina nuh mak khe, mei thu chapchana crime di thina si. Akhat du ruina sex trafficking sapui ganv khou hei, mei na ta nim ngana syan tina kabam khat tu zuan kadailou, heikumhmei tuang tikian sex trafficking sa nuh e. Heikumna ataw Jeffrey Epstein guang dat khou kamei ruina recruit swmei twna nunc guay hei gay thu 18 years tang mak ge na, under age nunc dina, 14, 13, 15, 16, 17, 18 na nunc sin dina si. Heikummei tu tei mei hei law ruina nuhloumei tuang age of consent mei na, age of consent hei 18 years dina. Heikum bammei hei kata khat sina thay mak bam khwan e twna sa e, 2005 phau hei kamei hei heikumhmei taanv taanc bam e twmei ta thay mak ge. International tuang sex trafficking swna private islands kanei hei, Little Saint James samei tuang private island Caribbean Sea khou tei phungc guang ana sasi swroumei taanv azuh taanv e. Heikumna karana ram mak ge, mansei hei saengdaihmei mansei azuh, billionaires azuh, sindui sinmei azuh ta ni kaw guang ana khou tei tii taanv e twna sa na. Kumna katuang associate kamei rui taanc chammei pu ganv khat Maxwell ni kazauh e. Kamei ruina kage na naimei tei parlour kumna kage na naimei tei kandihmei guay tithay mak khang taanv tamei pui akhat the. Meipu ruina sex trafficking swmei hei charin tuang de twna sa e, kathiak khat khou ramh bairatmei tuang thiak khou sw pui zat di the. Kamei hei Lolita Express samei tuang plane ni akhat nai tei, private tuang plane ni. Mei tuang plane khou hei mansei azuh mei tuang private island khou ta phungc guang, phungc guang, twna azuh ta phungc guang kadai swna twna alau nunc ta samei thu tingkum hei 18 years ta makmei nunc, under age mei twna nunc ta phungc guang ana, syan khang ruina kapumc zuan, syan khang ruina sexual abuse sw, by force kaniw ti hei trafficking sw, lingguat langdang kaniw ta zuanlou twna swpui bam akhat the. Mei private islands khou hei thow ruina kadai sw tuang cho twpui ganv khou hei Jeffrey Epstein twna ta exploit swmei hei, twna ta sinswmei hei US mei ta na ramh mak ge twna sa e. Country azuhmei mansei kasak ni kazauh pui za di the. Tiki thu 2005 khou kata investigate sw how pat the twmei ta nai. Kalam thu Florida khou Palm Beach samei samudru duitin khou hei tingkum lu padeih bunamei twna ti hei kamei ruina abuse sw khang assault sw the twna sa e. Heikum pui ganv khou hei police ruina mei ganv khou tw ruina investigate sw how the Epstein ti hei. Heikumna 2008 khou hei kata convicted sw the. Convicted samei thu court ruina kamei khuay nai the twmei ta kau pat the. Tabui zaeng cho kau patmei hei sex trafficking zaeng ramh mak ge. Number one khou thu kau patmei hei kamei khuay nai the twna kau patmei hei number one khou thu twna ganv khat ti hei syan tingna sa si saraumei taanv ta ne hei the. Kaniw ti hei prostitute ti sw ru e hei di da, force swna kaniw ta thiamna syan hei zu ti ta sa si saraumei taanv taanv twmei ta kamei sw e hei de. Number one. Number two ruina tabui cho twpui ganv khou hei twna alau nunc tingkum lu zat bu tak makmei twna nunc, tingkum 15 namei 16 namei twna nunc ti hei syan ruina thiamna kaniw ti hei sa si saraumei taanv taanv e twmei zaeng, mi tuang zaeng kanei ruina kati hei 2008 khou convicted swlou tuang the. Tiki thu kati hei convicted sw bam e tiki thu kakhuay hei punishment daina tii mak ge kata. Heikumna kata nim dat the. Kalam thu katuang khuay naimei hei sa si saraumei na ramh mak ge. Tiki thu kamei hei sex trafficking tuang khuay ni nai pui za di the, nai the twmei thay timei thu kati hei jail lou the. Jail lou bam khou heikumhmei zaeng khou ruina kamei trial sw puni the. Sex trafficking tuang latzan hei sw puni the twna khwan bam khou jail khou theilou kan tuang se. August 2019 khou Jeffrey Epstein tuang lam kathai gei khit, kazat kazat pei khit, kathai zai gei khit, katuang information hei thai gei khit khit pat the. Heikumhmei zaeng khou ruina last khou hei Jeffrey Epstein hei child sex trafficking swmei tuang khuay naimei mansei akhat the twmei ta thay pat the. Tiki thu khou hei angak liangmei thu tabui cho twpui ganv khou hei kamei hei sex trafficking swmei tuang khuay nai the. Tiki thu convicted ta sw mak ge na, khuay nai the twmei ta thu nai the. Convicted samei thu court khou chapchana kau patmei ta ni kamei khuay nai the twna latzan sw patmei ta convicted sa e. Tiki thu convicted ta sw mak ge na, latzan sw mak khou kamei thei ri kan tuang. Ai tau Epstein files tuang lam sa mak ge. Jeffrey Epstein tuang lam katina sarai bam tina re. Conspiracy theory hei akhat naina samei ki thu Jeffrey Epstein hei jail khou theilou the, suicide sw nei theilou the ni. Kamei theiloumei hei mansei ganvsak ruina lwmmei thu suicide bam ku lak ge. Katuang khuay azuh ti hei kandih kun padeih hei thay pat mak khou ruina thei rey tuang de. Hei the akhat ruina tabui conspiracy theory hei tabui cho twpui ganv khou hei Jeffrey Epstein hei international tuang sex trafficking sw the. Mi hei karana rui thu tabui nungc na sina ngam ni tuang mak ge. Kamei rui taanchammei ganvsak nai khung di da. Kata help sw bammei mansei azuh nai khung e, financially bam nuh e, ramei tei networking khou bam nuh e. Heikumhmei zaeng khou ruina sex trafficking tuang ring akhat nai khung de. Ramei tei katuang network, katuang associate azuh hei nai khung de twmei ta lwm se tuang. Kalam thu karana rui chang tu heikumhmei thiak hei taanc pey ngam ni tuang mak ge hei di da. Heikumhmei zaeng khou ruina thow thow cho hei the kata help swloumei. Sex trafficking sw khang ruina or mi tuang private islands khou azuh twna azuh phungc guang khang ruina thow thow help swlou bo, thow thow rui business sw cham bo, thow thow rui help sw cham cho, tat cham cho, thow rui partner sw cho, mi tuang business khou, mi tuang trafficking khou thow thow rui partner sw cho twmei ta phu pat mak nuh mak ge hei the ta. Phu pat mak nuh mak ge. Heikumhmei zaeng khou ruina investigate sw khou thau the. US mei tuang Department of Justice ruina FBI rui kazauhna investigate sw thau the. Heikumhmei zaeng khou ruina thukumhmei kakhuay naimei, thukumhmei kata help swlou bammei nunc, thukumhmei kamei rui taanchammei mansei nunc ta ni punishment tii nina de twmei ta nai tuang. Heikumna British meipui hei ta ni, o, kamei taancham bam the twmei thay tabui zaeng khou ruina kata ni tingkum chui khang jail lou kan the. Hei na ramh mak ge, biu mak ge, kamei na ramh e taanchamloumei hei. Jeffrey Epstein le taanchamloumei azuh hei nai bam khang di he. Kamei rui partner swmei azuh hei nai bam khang di e. Hei rui phu pat mak nuh mak ge twna ataw hei charindiamei study sw tuang, investigate sw tuang, study sw sw pat tuang. Mi tuang study swmei tuang case tuang document azuh hei collection ta tabui kaw bo, Epstein Files twna kaw e na. Jeffrey Epstein ruina tankhuay roumei tuang crimes azuh, kamei ruina katinna sina partner swloumei mansei azuh, kamei ruina kakhuay azuh hei san pou talou bo twmei tuang reports, kamei tuang investigation swloumei tuang reports, katuang documents azuh, checheng azuh, collection hei zu swloumei ta tabui kaw bo, Epstein Files twna kaw e. Mi Epstein Files lungc khou hei video recording azuh hei nai e. Video hei chingnei rui guay hianna nai na si. Hei tei Epstein Files ta bammei khou, Epstein Files khou hei video hei chingnei rui guay hei Epstein le thow thow hei ta cham bam cho. Epstein le thow thow twna re, thow thow gaanvmei re, thow thow misengmei daihmei re ding cham bam bo, tabui party khou bam bo, ramei tei Epstein private island khou thow thow ta cham bam bo twmei tuang video clip connect, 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 connect na study sw khang ruina or investigation sw khang ruina, scrutiny sw khang ruina 2000 hian collection swlou e tei mi tuang Epstein Files lungc khou hei. Aniu thei case nai e tu tei, any case hei, murder tuang case bam nuh e, any case kai document peyna collect sw puni, investigation tuang, report tuang, ramei tei interview tuang collection kaguayna ta tabui kaw bo, files twna kaw e. Kumna Epstein tuang thu Epstein Files twna kaw e. Mi tuang Epstein Files khou hei photo, Epstein le photo hei ding chamloumei, tat chamloumei, example sa khou Donald Trump le ding chamloumei azuh ni nai de. Heikumna twna azuh re ding chamloumei, tat chamloumei, kamei re bamloumei photo azuh tei investigation sw khang ruina or photo azuh hei evidence khang ruina naimei tuang photo hei collection 1,80,000 hei nai tei. Heikumna mi tuang documents tuang pages hei azuh nai cho twpui ganv khou hei, mi tuang Epstein Files khou hei 3.5 million pages dugay nai tei. Mi tuang information, mi tuang Epstein Files lungc khou hei texts azuh nai the, call swloumei azuh nai the, ramei tei email swloumei azuh nai the, heikumna flight tuang chamloumei lam azuh nai the. Example sa khou Donald Trump le Jeffrey Epstein kanei hei, Jeffrey Epstein tuang private jet akhala sa ring cho, Lolita Express khou ni ta nchamlou e twna sa e, hei ta ni nai the. Kumna Jeffrey Epstein ruina email khou, call khou, text swna loumei, call swna loumei, email khou message thana loumei, text thana loumei, hei guay mansei nunc ta nganv hei Epstein Files khou tikzauhlou tu ha. Tabui khang cho twpui ganv khou hei phuzin khang ruina. Khou hei angak liangmei akhat nai, tabui cho twpui ganv khou hei Indiamei tuang Prime Minister Narendra Modi ni kazauh bam tuang. Mi tuang Epstein Files khou hei kalam thu 2017 hei Indiamei tuang Prime Minister Narendra Modi hei Israel ta visit sw tuang. Hei visit swloumei, sw tatmei tuang lam hei Jeffrey Epstein ruina kamei hei mention swlou pui za re, message khou, text khou kamei mention swlou timei thu, os gay the kum tei kata ni Epstein Files khou kazauh nina re, hei di, heikumna tikzauhlou the. Kumna lungcgaymeipu Anil Ambani, Mukesh Ambani tuang chana ta ni Epstein Files khou kazauh e na. Hei ta ram mak ge, Epstein Files khou kazauhmei hei, Epstein Files khou kazauhmei hei thow thow cho twpui ganv khou Michael Jackson kazauh e, Bill Gates lungcgaymeipu kazauh e, Elon Musk ni kazauh e, Donald Trump ni kazauh e, US former President Bill Clinton ni kazauh e, scientist kazanc tatmei Stephen Hawkins ni kazauh the. Kumna mansei azuh tei ni kazauh e, akhat ruina angak liangmei thu Dalai Lama ni kazauh e tei, mi tuang Epstein Files khou hei, mi tuang case tuang files lungc khou hei. Epstein ruina tankhuay loumei tuang lam guayna study sw khang naimei tuang case tuang file, Epstein Files lungc khou hei. Epstein Files lungc khou hei kazauh the, kaniw ni Epstein ti hei, kaniw ni Jeffrey Epstein ti hei sex trafficking sw khang kaniw ruina help sw bam tina tha, kaniw re twna business sw cham bam la tha, or kaniw le twna help sw karina, heikumhmei tuang langguat langdakmei sw bam tina cho, kaniw ni khuay nai tubui zaeng khou ruina kazatna pat bam tuang cho. Mi tuang files lungc khou kazauh the, kamei hei khuay nai the tuang thu ramh mak ge tei. Just tabui sa khou tu, kathay khang ni de twna sa e, ramhmei tei phuzin khang ni de twna sa e. Kamei ruina tankhuay loumei khuay tui, thow thow re tankhuay bam cho, thow thow re partner sw bam cho twmei ta study sw khang na ruina mi tuang files khou lou tuang de. Kamei katuang kazat hei mi tuang files lungc khou kazauh the, o kamei khuay nai the, kamei hei crimes di the twmei tuang thu ramh mak ge. Just tabui sa khou tu, kathay khang na ruina lou tuang, just tabui sa khou tu, Jeffrey Epstein tuang khuay ta phuzin pat khang na ruina thu nai tuang de twmei ta nai e. Kumna akhat ruina tabui cho twpui ganv khou hei, aniw thay e. Mi tuang files lungc khou kazauhmei tuang zanc hei thow thow rui interact sw bam bo. Jeffrey Epstein le thow thow rui interact sw bam bo. Example sa khou ai hei kata text tha pui ganv khou hei, azat ni Epstein Files khou ta kazauh punina. Tabui swna, Bill Gates le kanei hei mari nai bam tuang, Donald Trump le kanei Epstein le ding zingcham bammei tuang video, photo azuh hei naina, party attending sw bammei, plane tuang cham bammei, message tha bammei, text tha bammei mansei azuh, Bill Gates le Elon Musk le kanei text thana bammei. Tabui swna kaniw hei text thana bam tuang, Jeffrey Epstein sex trafficking khou hei kaniw ruina help swlou tina cho? Question e ni. Kaniw ruina help sw bam tuang, ramei tei kanei hei partner sw bam tuang, Donald Trump le kanei hei partner sw bam tuang, twmei tuang lammei da. Donald Trump ni lungc gaymeipu akhat dina US President sw mak khou. Heikumhmei zaeng ruina 1990s ganv khou hei Jeffrey Epstein tuang private plane khou tei tatchamlou e twmei tuang nai tuang. Heikum twmei thu, tabui swna kanei hei tatcham bam tuang, kanei hei business sw cham bam lana cho, kamei sex trafficking tuang business khou kanei partner swna bam tina cho, twmei tuang question di da. Tiki thu kum the tuang thu khat sina phu pat mak ge twmei tuang nai. Donald Trump ruina sex trafficking tuang crime nai e, sexual abuse tuang crime nai e twmei tuang thu mak ge tei. Akhat tu ruina Elon Musk, Elon Musk ni Jeffrey Epstein kanei hei 2012 le 13 khou hei email hei thana rou guat le twmei tuang phang tuang, mei tuang Epstein files theilayna, mei tuang files lung khou ni samei thu mei tuang documents lung khou hei. Kumna lwmsina mei ruina Elon Musk ni Jeffrey Epstein tuang private islands khou tei guanglou de. Hei the, lwmsi bammei hei. Tiki thu Elon Musk ruina thu ai tabui nungc na sina ai khou ta guanglou mak ge. Hei di da, mei tuang lam hei kaguayna, repost kaguayna, lwmsimei tuang guayna, Jeffrey Epstein ruina patloumei tuang zanc guay, ramei tei kamei ruina call swloumei, text swloumei, email swloumei, plane tuang chamloumei, meeting swloumei, kaguayna tei mei tuang Epstein files khou kazauh ngam the. Tabui guang cho tabui ganv khou hei Jeffrey Epstein ruina talou kummei tuang crime khuay azuh ta study sw khang ruina. Heina ram mak ge, Jeffrey Epstein le thow thow hei partner sw cham bam tuang cho, mei tuang business khou, mei tuang sex trafficking, sexual abuse tuang business khou hei twmei lam study sw khang. Thowkumhmei tankhuay bambui tei kata ni punishment sw ni tuang de. Jeffrey Epstein tana punishment sw nuh mak ge. Kumna mei tuang Epstein files hei November 2025 khou hei release sw tuang na, public swna Epstein Files Transparency Act theilayna mei hei release sw the. Heikumhmei zaeng khou ruina kandih kun padeih hei mei tuang files hei zauclou pui ganv khou download sw nuhmei tuang thiak khou public swna, ramei ki tei search sw pui ganv khou, Google search sw pui ganv khou hei phang nuhmei tuang thiak khou upload swlou e. Mei tuang Epstein files hei release sw khou ruina kazanc kazanc hei mei tuang files khou kazauh bam twmei thu kaniw hei bam daidaihmei azuh khou ruina resign swmei phauh hei nai tabui za di the. Mei tuang Epstein files hei tabui tuang record sw tuang cho tabui ganv khou hei Jeffrey Epstein hei 2019 khou kamei thei mak khou or kamei hei kangkai khou hut mak tuang lam sinna record sw e twna sa e. Kamei 2019 khou kangkai hut mak khou tabui bui pari ra bam bo, thow thow plane tuang cham bam bo, thow thow ta message text tha bam bo. Example sa khou 2012-13 khou Elon Musk le text thanamei. Kumna court tuang document samei thu court tuang proceeding sw khou tabui bui lat salou kan bo twmei tuang lam azuh hei kazauh ngam pui za di the. Thow thow ding cham bo kamei re. Ramei tei kamei rui thow thow photo kap chamlou cho, thow thow rui video kap chamlou cho, thow thow rui meeting tat chamlou cho twmei tuang lam sinna pui za di the. 2019 kamei imprisonment sw mak khou tabui ganv khou ruina kamei hei sex trafficking kahow rap khou ruina. Kumna akhat tu ruina tabui cho tabui ganv khou hei conspiracy theory theirayna Jeffrey Epstein hei kangkai khou 2019 August khou theirou the. Kamei theiroumei hei suicide rap mak ge, ai khara do sa ne sa tang kan the. Tiki thu kamei rui taanc chammei mansei azuh hei the. Kamei rui taanc chammei mansei azuh hei nai bam khang e. Hei nai bammei nunc tu ruina kati hei swluai tuang de. Kalam thu kamei hei thei mak ge tui tei kamei rui taanc chammei mansei azuh ti hei thay pat pung ri the. Kumhmei zaeng khou ruina thay pat ri ta suai pung ri the, tithay pam mak khou ruina kata swluai rey tuang de twmei ta nai e. Kumhmei zaeng khou ruina ataw hei thow thow chu kata taanc chammei kiu ataw phu pat nina de. Hei de Epstein files khou naimei hei. Kum tipui zaeng khou ruina kazanc tat tatmei zanc hei nai tuang e na, Donald Trump kummei, Elon Musk kummei, Michael Jackson kummei, ramei tei Bill Gates kummei. Kaniw zanc nai twmei thu mansei nunc guay hei kaniw ta ni lwmsi lanmei, ramei tei ning lanmei azuh ni nai tipui za di the kandih kun padeih hei. Kalam thu khou ti hei kadai swna naimei hei billionaires azuh, millionaires azuh, ramei tei scientist azuh, politicians azuh nai tuang si, businessman kazanc tat tatmei azuh nai tuang. Heikumna mi tuang private islands khou guangna bammei mansei ni Heikumhmei nunc ta de twna sa na se. Heikumhmei tu tei lwmsi nuhmei chance hei mpeyna nai tuang. Jeffrey Epstein le Maxwell kanei rana ramh mak ge na private islands khou tei sexual abuse sw bammei, child trafficking swna bammei hei, sex trafficking swna bammei. Heikumna Maxwell Britishmei tuang former socialite khat ta ni nim phang the. Kummei hei katuang associate kamei rui taanc chammei akhat e twmei ta lwmsimei hei phang the. Heikumna 2021 khou kata convicted swna tingkum chui khang jail lou puni the twmei ta nai e. Kakhou ruina patmei tuang information azuh ni victims khou ruina guang e. Kumna ataw ruina Jeffrey Epstein tuang private islands Caribbean Sea khou naimei lammei katina zauc zauc khou. Jeffrey Epstein hei private islands kanei nai, Virgin Island khou hei, samei thu Caribbean Sea daeng khou hei. Tabui bui cho ta pui kan khou number one khou thu Little Saint James le Great Saint James samei hei kanei nai. Mi hei dai hakmei bam e. US pui tuang Virgin Islands khou hei mi hei nai tuang e. Mi Little Saint James samei tuang islands khou hei charin tuang tuang gay tuang the. Mi bam khou hei room gay gaymei kasiamhlou, duizekpui bam gay gaymei kasiamhlou, kai gay gaymei kasiamhlou, tunnels gay gaymei kasiamhlou na si, zaengthakpui bam gay gaymei kasiamhlou. Mi bammei tabui bam cho ta pui kan khou hei, sasi swrauhmei tuang bam akhat the twna sa e. Tuna azuh hei alau, tuna alau nunc under age samei thu tingkum lu 18 bu tang makmei tuna nunc azuh ti hei khou ta phungc guangna, sasi swrauhna, sasi swrauh swpui bam akhat the twmei ta kandihmei guay lana the. Khou twn tei ti tei tuna alau kaniat kaniat ta khou ti hei school girls nunc gay thu kazauh twna sa e. School khou bammei alau nunc gay thu khou ti hei phungc guangna, heikumna abuse sw bampui zat di the, sexual abuse sw bampui zat di the, child sexual abuse sw bammei tei ni. Mi bammei tabui bam cho Little Saint James. Akhat du ruina tabui cho ta pui kan khou hei Great Saint James. Mi bam ni khuna nana de, US mei tuang Virgin Island daeng daeng khou e. Acre hei 165 acre daihmei e twna sa e. Mi bam khou hei Epstein ruina resort gay gaymei ringcthau khang twmei bam akhat e tei. Resort gay gaymei ringcthauna kumna Little Saint James le connection naina swpui bam akhat ti tei. Mi bam khou hei tuna alau azuh ta phungc guanglou kan e tw tei danger di the. Jeffrey Epstein mi bam hei 1998 khou riu tuang e, $7.95 million khang twna sa e. Kumna akhat tu ruina 2016 khou lu tuang e tei $22.5 million khang. Mi bam khou hei angakmei thu tabui cho ta pui kan khou hei, saengdaihmei nunc le, tanbauhmei nunc le, saengdaihmei nunc, sandui sinmei nunc, azuh le twna, azuh le tuna alau nunc le azuh ta le, khou ti hei sexual abuse swpui bam akhat the, khou ti hei sasi swrauhpui bam akhat the. Heikumna tuna alau azuh ti hei namphu khou khou ta duang gangna, kaniw ti hei property zuan kumna zuanlouna swpui bam akhat re twmei ta nai the. Khou ti hei tuna alau azuh ti ni recruited sw ngana, as mei hei recruited sw ngana, kapumc zuanpui bam akhat the. Mi bam, mi tuang island tat khang ruina plane akhat nai tei. Mi tuang plane zanc ruina Lolita Express twna kau e. Mi tuang Lolita Express samei plane hei US mei tuang mainland tu ruina mansei azuh, saengdaihmei mansei azuh, billionaires azuh, politician azuh, ramhmei tei businessman azuh, scientist azuh hei tuangna mi tuang private island khou hei guang bam nuh e twmei ta ni nai e. Guang ana kaniw ruina tuna alau azuh ti hei sexual abuse hei sw bam khwang e twmei ta re da. Kum ni kum the twmei ta nai the, evidence azuh ramhmei tei testimony azuh ruina samei. Mi victims azuh ruina report swmei hei mi bam khou tei tang pui ganv khou, mi tuang island hei mpeyna isolated swmei tuang island samei kiu thu, mi bam le connection pakmei tei. Dui azuh ruina mi tuang island khou hei round sw e, pakduak dei ngampui bam mak khe, plane khou ra makna. Khou hei kaniw ta sexual abuse swmei hei thow thow ruina cho ta pui ganv khou hei Epstein Jeffrey ruina na mak ki tuina si. Khou ti hei powerful swmei mansei azuh, zanc tatmei mansei azuh ni kazauh bam khwan e twmei ta nai tuang. Mi tuang Little Saint James samei tuang island khou the sex trafficking khou kazanc tat bammei thow ruina operation swna kadai swna Jeffrey Epstein ruina. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.